A Jibril meng sigdame. B sã n sigi, b maaname salamun alaykum, salamun alaykum, tɩlgr be ne yãmba, tɩlgr be ne yãmba. B kẽeda zak fãa gilli, zak fãa, lislaam zak fãa b kẽedame. Rad bɩ fo be sũ-kũm pʋga, fo sã yaa lislaam tɩrga, b kẽeda beene, kẽeda beene, ningd yãmb kot yʋls n kõt yãmba. La b tõe n me etaasdɛ la pa na n sig beene ye. Zakã pʋgã baa sã n be be, baa sã n gʋʋd zakã pʋgã, pa kẽed be ye. Estati sã n be zakã pʋga, nin-naanda wɛ, pa kẽed be ye. Fot yood sã n be zakã pʋga, pa kẽed be ye. Lagm n taar yɛl sã n be zak pʋga, pa kẽed beene ye. Kota woto tʋg n tãag bõe, tʋg n tãag tõd beoogã. Fo gɩda sã wa tʋg n taas tɩ b loog sã n ka vẽer mosã. Donc wasy wa sẽn wãaga, wasy sã wasy wa sẽn wãaga, nabiyaam loog tɩ wasy wa wãagã, a Jibril sẽn tõe n sigi yaa yʋʋm fãa vugri. Sẽn mi la woto yʋʋm fãa vugri a sigdame. Fo gete fo fãa yaa bõe, ramadaana yɩɩlem sẽn leb n na n gesa yɩɩlmã yɛsa. Yãmb bãng sãam tɩ ãdem-biig sẽn tʋm tʋʋm sõmsã, malɛk n gʋlsde: ma yalfiz min qawl illa ladayhi raqibun atid. Tɩ yɛm sẽn tʋm fãa gilli, malɛka n gʋlsde: kullu amal ibn adama lahu alhasanatu bi ashri amthaliha. Tɩ ãdem-biiga a tʋʋma, b gʋlsd n kõta lame, b gʋlsdame n bĩngdĩ t'a na wa tʋg n paam laasd daare. A sã n tʋm tʋʋm-sõngã yembre, tɩ b gʋls piig n kõ wa kem kobse kobs poe fãa tõe n kẽngame tʋʋmda y tã wã sẽn tʋma, illa saum. Rẽnda no-loeere, no-loeere a Wẽnnaam tɩ yã Wẽnd na n gʋlse, pa ges yɩɩdmã la tɩ Wẽnd tɩ yã Wẽnd naam n na n gʋlse. Malɛk rãmbã yãmb vʋʋse tɩ no-loeerã woto yɛmbã sẽn lot noorã n na n gʋlse bõe yĩnga, parce que ya sekre maam ne a sʋka. Yãmb malɛk rãmb pa mi sẽn solg ye. Ãdem-biigã tõe n loe noorã bala wa kao a sã tɩ yem tɩ m kaoom, loya sũurã bala tɩ yẽ kaoom, tɩ Wẽnnaam nengã sɩd kaoom. Est ce que malɛk tõe n bes bɩ a sũurã la? Malɛk pa tõe n bãng bɩ ãdem-biig sũurã ye, la Wẽnnaam miime wã. D ket tɩ yaa sekre yɛmbã sʋk ne Wẽnnaam sʋka, la Wẽnnaam n deeg n na n põta toora. Wẽnnaam deegame na n ya wa toore. Gee ãdem-biiga miskin, ãdem-biig yaa nin-valengã, tõe n yaa paga wa tõe n yaa rawa, a tʋmda tʋʋmde tɩ Wẽnnaam gʋls n kõ. Wẽnda toore a na n gʋls la tʋʋma taabã n kella fãa gilli, yaa malɛk rãmbã n gʋlsde: wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin. Tɩ be yam nenge malɛk rãmb n gʋlsd yãmb tʋʋma la sãn ta no-loeerã, Wẽnnaamã to n gʋlsde, Wẽnnaamã toore n gʋlsde. Donc yaa yɩɩlem wa a wẽna lokdo. Tayib, leb n na n paas tɛsa yɩɩlem sẽn be a pʋgẽ me yɛsa. Wẽnnaam prepara arzẽna pʋga, yeelame tɩ arzẽna yaa dagl n nii noorã ye n be be, bɩ maana site ye n be be, tɩ site kãngã yaa no-lɔtb site, maa sɛgtɛɛr kãngã yaa no-lɔtb sɛgtɛɛre, tɩ boon tɩ bõe, baabu rayan, no-lɔtb dag noore. Est ce que yẽ kẽe noya niyo pʋg la sʋk taab n ges yaa rayana yaa a kẽe noya niyo pʋg la a na leke yẽ yaa toore, yẽ tõnd tɩ yaa sɛgtɛɛr tɩ n kõ yẽnda tɩ sɛgtɛɛrmã site tɩ yaa khasun li saimin, yaa spécial n kõ lɔtba, no-lɔtba. Donc la sã daane bãmba kẽeda beene, bãmba sãn kẽesa, no-lɔtbã sãn kẽ beene sa la b lebgr n pagɛ ned tɩ pa tõe n paam n kẽes sã n pa no-lɔta. Leb n na n paas no-loeerã yɩɩdlmã, no-loeerã woto a wata Wẽnnaam taoore wala b sãn na n bool ãdem-biig laasã daare na n kõ a tʋʋma, b boonda fo yʋʋra ne fo baaba yʋʋre, a zagl biiga zagla tɩ fo yik. Nebã fãa wʋmda goama, no-rɛɛs ka be ye, biduni turjuman, no-rɛɛs ka be ye t'a yiki yaa nebã sʋka. B sã n wa sɩng contrôle la sogsgã mosã la no-loeerã sẽn wa taoore, no-loeerã wa tat n t'a yãas Wẽnnaam taoore ne yɛmbã sʋka yaa foom soaba. Mama nono rɩaka sɩto tɩ yem kãngã lot la yɩme lot noore kotẽ yaa Wẽnnaam tɩ yãmb sũusa tɩ Qur'an wudgo t'a lʋɩ taoore n paase lebg b yiibu. Qur'an t'a yeel yaa fom soaba ad yem kãngã tõnd maana kaseto t'a yɩɩme n karem Qur'ana rĩnga kota yãmb tɩ sũusa tɩ Wẽnnaam tɩ m wʋmame yãmb yiibã sẽn kosam m wʋmame na n sũusa dãmb fo paamda sũusgã faa faaga a kode goe Ramadan nolore yĩng fo gete. طيب، leb n na n paas no-loeerã yɩɩlmã no-lata no-lot woto Wẽnd pa lebsda kosg ye la salasatun la turadu da'watuhum tɩ neb a tãabã n be be tɩ b kosgã pa lebsd ye. Neb a taabã sẽn na n sõra yaa voyageur sẽn yi voyage sãn kõ Wẽnnaam deedem ned ning b sẽn wẽge sãn kõ Wẽnnaam deedem no-lata sãn kõ Wẽnnaam pa lebsd yaa reedem Wẽnnaam deedem le paasd yɛsa no-lot noorã yoogo atyabu inda Allahi min rihil misk tɩ no-lot noorã yoogo Wẽnnaam nengẽ a yuuga noom yɩɩda miski la ka misk ning tõnd be a tõnd nengẽ wa ye ka misk ning sẽn be a tõnd nengẽ ye lokal ning sẽn be a tõnd nengẽ wã yẽ yaa nina me pa rat tɩ b ninga kũum menga ye kũumã me pa rat tɩ b ning yẽnda miska ye bɩ wãna a pa yɩl pis bɩ ya pis tɩ pi naana b koaada wã pa yẽde miska a woto pa yɩr ta 100 000 miska woto na a ta 100 000 ya original la yẽ yaa zarafa pʋgã zʋʋrã zĩig la b yãkda zarafa wa sɩbga wok-woka wɛ yẽ zʋʋrẽ wã la b yiisd miska tɩ no-lot noorã yũ Wẽnnaam nengẽ a yɩɩda miska yoogo me la pa no-lot ning n basa noorã pa sɩdgdẽ wã dɛ noorã sɩdgrã yaa nabiyaam sũnna sẽn kenge no-lot pa sõm n basa noorã tɩ yaa yũu ye a sõm n pɛka noorã tɩ yaa pɔrb wakat pa t'a wobd ra wobrga la a sã n pɛka noorã tɩ yaa pɔrb yũug n na n wa yi wala sãn ta wĩntoogo yũug n na n wa yi bɩ yãada walga rɩɩbã sẽn tɩ hal yʋngẽ wã walga n na n yit be n wa yita yẽ soaba Wẽnnaam nengẽ a yɩɩda miska la amma fo n basa tɩ põomrã ninga no yẽ fo veoole la dĩinã yɛla fo beoole la dĩinã yɛla sõma me n pɛka parce que fo sãn wobd ra wobrgã fo paamda Wẽnnaam yɛlra n deega Sʋtãan gẽega fo sãn wobd ra wobrgã fo paamda Wẽnd yɛlra la fo paama Sʋtãan gẽega donc Sʋtãan gẽeda ne ning wobd ra wobrga tɩ Wẽnd nong ne ning wobd ra wobrga fo gete. Tayib, yẽ woto koɛɛ-koɛɛga da tõk ne yɩɩlem ninga sẽn be a Ramadaana kiuugã pʋgẽ wã fo gete sãn gãneg be mosã yaa d na n kẽeme kaifa nastaqbilu Ramadan tõnd sẽn na n sogl n yek Ramadaana kiuugã kella sẽn pa yɩr wãna rasmã yoo bɩ a rasm n nu la a sẽn kella fo sõma maana nembʋgo n kẽ kiuugã pʋga pipi rɩk nia ka tɛgse na maana woto la dɩk m niyam na maana woto la woto la woto la woto la f noog sũuri Ramadaana n wate nina sũurã sãamda ne Ramadaana sẽn watã parce que ya koaadda ya bõe n be a pʋgẽ wã ya kom la ko-yʋʋd la yaamse la nina sẽn sãamda sũurã pa baa faa ye sɩta sõma pa lebd be zaka ya alhaali mon ka ye rɩb ka ye sikr ka ye yɛla fag tɩɩdãmbã pa tõe n sõd ye tɩ Ramadan wate Ramadan sẽn wat fãa pa tar dɩ pa pa tar moẽ ba parce que fo na n sõor koom wakat fãa gilli fãa pa rɩ sõng yaa yell wɛ donc yẽ buudã sã n wat yaa fo sũur sãamdame bo sãn ka Wẽnd sõng ne ning ne liimaan yaa sũurã na n sãam wakat ning wɛ tɩ geme tɩ Ramadan sãn baa na n waa ne a rɩɩbo. Tɩ gema yeela woto tɩ sã n Ramadan sã n paa na n zãag rɩɩb n wa yɩs zĩ wã, ça va pas dɛ. La moosã yem tɩ Ramadan Karim la a rab yeela woto ni Ramadan Karim noleerã yaa bõe, yaa kõta. Wẽnnaam sak fãa gilli na n zemsem nikema nog sũuri fo zẽ ne nog sũuri zaka baa zaka yaa modɛn ninga Wẽnd sãn saka na yolsem Wẽnna yolse. Tayib, donc sã kãng mosã wã fo na n noga f sũuri la f rɩk neɛ rãmba fo yi fo neɛ rãmbã pʋga yaa rik mo tɩ fo neɛ wã yɩ sɩd hakik neɛ, parce que nabiyaam tɩ bõe, innama alamalu binniyat, tʋʋm fãa yaa neɛ wã. Donc Ramadaanã wa tar ne fo rɩk f neɛ wã m na n kee noloeera m na n loɛɛlame tɩ Wẽnd sã sak. Donc sẽn be b yaarẽ wã bãmb rat n waam wa loeeme, il peut pas pa tõe n wa yɩ saa woto sã n barg pʋʋsẽ wã. Nin-kɩɩm kʋʋd sẽn kʋʋr wɩsga nin-gɛɛbã tis rãmba bɩ gɛɛbã tɩ tog n dépasse rãmba bãmb zĩime tɩ n loe, il peut pas. Baa sã n ta, il peut pas pa tõe n loe ye. Zĩ woto tɩ yaa wa bõne, yaa bõnne tɩ Wẽnnaam tɩ yaa yãmb sẽn da ket n vʋ yaa y ba sãn pa tõe n loe yaa bɩ yãkd rɩɩb zaabr n ket miskiimba, ka rɩɩb zaabre kõt miskiimba b gate. Tayib, la f leb n dɩk niyã tɩ m na n saasa Qur'aana yãk sõore na n karem Qur'aana n tɩ sa la yaa sẽn na n karem ne maasg-maasga la f yet maana wã la f tagsde ne tõe yem tɩ na n saa noorã tãabo darasem pii fãa gill vugri la rẽ yaa ne ning sẽn karema n mi Qur'aana karem wa la sẽn pa karemba do nin-kẽem pa karem baaba pa kẽ karenge a pa kẽ karem bok ye a pa wʋʋr karem bok bugum ye ka mi baabaa ye yẽ me tõe n dɩka nia wã dɩkam nia wã tɩ rõnd Ramadaana m na n sɩnga bira binnaas kẽng alam tara kaif na n sɩnga bira binnaas kẽng lam tara kaif na n karem bao karen-biiga t'a karem maam wa yaa wa Jibril mi n sigd b kam nabiyaam rẽnd ninga tɩ kad Ramadan ne na safã gilli alam tara kaif la b na n siki tɩ a sɩngda bilf bala Wẽnnaam sõngo lame walaqad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Wẽnd yeela wotone tɩ yaa Wẽnnaam yolsa Qur'ana kareng ne ning sẽn data a yaa yol-yole, mais celui qui veut yaa sẽn data kɔa yaa sẽn data tɩ n karem dɛ. Donc nin-kẽem tɩ n karema lame pɔg-yãang tɩ n karema lame d yaa mugs la sẽn karemda wɛ mugs la sẽn karem Qur'ana wɛ zoees kaamda lame wɛ zoanga t'a karemda wɛ a sã n sɩd zĩig nedgda yeelb la gɛ mug ka sẽn tõog n maan moda ning n karemda wã karem Qur'ana tɩ fo yaa nin soaba n tar tʋba ne yet fo yaa nin-kẽemã pa tõe n karema ye bɩ yaa pɔg-yãng pa tõe n karema ye bɩ yaa pa ne tã ka yɩm yaa fõngã ne pa tar pãng pa tar bõe tãs na n karema ye ne wẽnde da laare pa tar yib zĩ ye laare pa na n paam yib zĩig dɛ abadan. Kɩtame tɩ bãngdbã yɩɩm tɩ Ramadaanã ki wã sã n wa basra gaoorãmbã fãa gilli gaoorãmbã n kella fãa gilli basra yel-lagsgõ la b kẽ Qur'aana. Imam Malik ne sẽn na yɩ tar majlisa Ramadaanã ki wã sã n wa a basra majlisa tɩ yaa Qur'aana yell bala n pake Qur'aana yell bala n pake b get yaa Qur'aan ki wɛ a Jibril sigrame n leb n maan ne nabiyaam maan révision wã la nabiyaam wa na yʋ yʋʋm ning yaa a maana révision noorã yiibu n saglebg n sɩngẽ pa gete woto yaa sẽn wilg tõndo tɩ tõnd mao tɩ Ramadaanã sã n kẽ fãa gilli bɩ d fãa rɩk neya n na n karem Qur'aana pãn tõog tɛka n tɩ yɩɩd fãa gilla neb nins n gilg Qur'aana bãmb yẽ sã n pa karem Qur'aana pa sõma neb ye la ba sẽn gilg tɩ Qur'aana n sa a sã n pa karem Qur'aana wʋsgo pa sõma ne a ye ya fe vɛɛr n kõ a wa f gete. Donc f rɩkda nia wã tɩ m na n saasa Qur'aana yãk sõora a wẽnna lokdo. Tayib, sẽn paasa tõnd n na n yɩk Ramadaana a tauba sadiqa tõnd tuubu tuub pʋ-peelem tuubu yaa sɩda kiu piila yiibã sẽn looga yaa kiu piila wa sẽn looga yaa m tʋma zũnub tʋʋma yẽ wã pa be sã n bɛsdɛ d fãa tʋma zũnub tʋʋma. وين من يلا حديث كذبا انكم تخطئون بالليل والنهار وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفروني اغفر لكم. عرفا تنزلوا توما يوم ويندغا. La yaa maam n yaaf zũnuubã. Fastaghfiruni, bɩ kose maam yaafa tɩ m na yaaf ya. Leb yeel yaa: ya ayuha allazina amanu tubu taubatan nasuha. Tuubi pu-peelem tuubgu, tuubi pu-peelem tuubgu. Ya ayuha allazina amanu la قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه كان توابا. Akon solla la yam ni tuubo woto wonda way ada ya hada ta tuubo de fo sãn pa yaagr rõna deman Wẽnde, Wẽnnaam pa yaaf be rẽnda. Fo deman Wẽnde, je demande pardon, Wẽnde yaafma. Ana atarifu bi zambi, mam miime, mam bãngem tɩ m tʋma zũnub tʋʋma, m gesa yooko, m kelga yooko, m goma yooko, m dɩ yooko, m kẽna yooko, m sɩɩsa yooko, m tagsa yooko, m yeela yooko. Rĩnga yaafma, yaafem tɩ m kota yaaf. Yãmb sãn pa yaas maam Wẽnnaam, yãmb Wẽnnaam sãn pa yaas maam, yaa yɛla m na tɩ paam yaafga ka bɔ wɛ. Nabi ibadi anni ana alghafuru rahim. Yeele mam yemsã yaa tɩ maam Wẽnnaam la gaafr maanda maan gaafr rĩnga Wẽnnaam maan fãa yel gaafre. Donc n tuub peelem tuubgo yaa wall n kẽ ramadaana kĩnga. Yãmb ne zũnub bɛr-bɛra, zũnub bɛr-bɛra me tõnd neng taoora ned fo tuub hakɩɩg tuubgo sã n pa re Wẽnnaam pa yaafre. Tõe n kẽ ramadaan n tʋg n yi zaalem, fo tõe n kẽ ramadaana n tʋg n yi zaalem sãg f tuub n basa. Tayib, leb n be a pʋgẽ be a sɛ يعني النية لتصحيح السلوك والأخلاق. فريق نيوا انت دا غوميغا comportement. فريق نيوا انت na ronda ramadana na انت دا menga comportement. Dik miligrit nina yura sigare siga yuda wakat fa gili kommera kommera ka kommera nata falle wa ne yuyi ka tiaksa kwa falle mera boy kara il faut même minimum ti wakat fa gilli fo yura lam nina minga kes kure sura degal ya riba hanan di sura ya sigare degal ya riba hanan di ya sigare tinina lengo wa ahan yu koma no kawa wakata degam ri fa gilli ya sigare. Subhanallah alazim. Ramadan wa so to na ya likniyewa ni net ni ba ba sigare wallahi fa to sidi fi yakadam ko ro ni sigara la ko ro ni sigara ya wirgi min sing we ko ni singa euro fa gilli wa fa gilli ya wa ko ya singa boy ko nakam a singa ne nakam ti wala pa kan ne mo ha fo ramadan wa ta ya fu kota furikla niya ya namba ha sigara ramadan rondo nina nenge a comportement wa e bir soba kili ya habité e bir soba pakoti ramadana twete wende nata min yukota ramadana kipo ronda tekam na yukota nina aya massive na zakaramba kabra me wende ronda wa mnat lo istumba pampa nan tuwo me ba pampa nina ya amana wana awegaram wẽgda tʋʋmã koamba d Wẽndeem na n tũum basa tʋʋmã koam wẽgabo nina wẽgda a patron ba patron ka mi wa tɩ yẽnda a maan confiance n basa wa t'a wẽgda fo rɩk neẽ wã Wẽnd sã zak rao na n basa wẽgba complètement. Nina nengẽ wã a comportement wã yaa bõe a nonga goɛɛm wɩsgo goeemã n tɩ yɩɩd ramadaana kiu pʋgẽ t'a rɩk neẽ wã na n basa yẽ fãa gilli. Nina nonga wɩdga sãn zĩ fa yaa wɩdga Wẽnd rõndame na n dɩka neẽ wã na n basa wɩdga yẽ nongã pʋ-yagbo dɩk neẽ wã na n basa pʋ-yagba b ga tɩ. Donc tɩ zog yooko rẽnda fo ma n dɩk neẽ n basa tɩ yaa fãa kẽng laasa ne yaoog zog yooko a pa sõma dɛ yeelame tɩ neb nins n na n kẽ arzẽna pʋga tʋʋm sẽn waoog nebã sẽn na n tʋʋm n kẽ arzẽna pʋga tʋʋmã wãna tʋʋmã yiib bala taqwallah wa husnul khuluq yaa wẽn-zoɛɛga yaa zao-sõng manegre b ga tɩ. To b le paarme yɛs yaa sẽn yi wala fo sẽn na n sogl yek ramadana yaa da albarnamig li amal saliha rɛgl programme na n tʋm tʋʋm sõmse programme na n yik ne Wẽnnaam tʋʋdum ramadana kiu pʋgẽ sõmam tɩ wala yiibe wo fãa yiibe wogo fo rɛgle rũndã Wẽnd sã sake limod 1 na n tʋma woto limod 2 na n tʋma woto. Limbo tʋra b na n tʋma woto fo tõe n degla a naas maan nu rũndã m na maana m na n karem qur'ana, rũndã m na n kaaga n dogda, rũndã m na maana wãna na maana zikre, rũndã m na maana sãra n gʋls woto n degl fo n gʋls woto n degelga pa yaa põe tãab a nu la fo sẽn gʋlsa mao tɩ beoogã sã n veege fo pidsa fo ãn t'a zagr no-kaorã ka ta n gese o mashallah a noog gill n pidsame fo pãrsa la rɩk n bĩng ye pãrsa ned la bãng ye tɩ ãn yaa foone Wẽnnaam sʋka fo sã n ka pãrsa wa tɩ yaa yʋ-baoore ye rõdã wã tɩ tʋmame n dɛ tɩ n gomd nebã wa lebgr yaa mosã la fo sã n pãrsa tɩ beoog la yaa fɩ a to la yaa tõnd bãng tɩ ad beoog sẽn vẽeg fãa fo tara fɩ paalle ned fãa gilli pagara wa beoog sẽn vẽeg fãa fo tara fee pɛɛlg far tɩ yaa fo n na n pida ne tʋʋm-sõmse maa tʋʋm wẽna sẽn gʋls sasaam rɩk saaka mos wã rɛgr programme ning fo n na n tʋma tɩ yãnd zaa fo pãrsa beood fo leb n dɛgle tɩ kõn tãag noorã saabo a wotone naam leb n yɩ wala tõnd na n sogl yẽk ramadaana kiu pʋgẽ wã tasih al aqida ned fãa ges manega loɛɛga nina loɛɛga yãgemame depuis rɩ wã on dirait a yãgema lem ka a kẽnga neb ka tɛgs nengẽ nina kẽnga sɩrmo nengẽ maa kẽnga gɛt nengẽ maa tɩ ned n puk ka t'a kẽngẽ maa ned wayam n ka t'a kẽngẽ maa a reega kos tɩɩga wa almuhim a tawhiida pʋgã yɛl n dɛgme yɛl paala yɛl gẽnem wa tawhiida pʋga roga miki yɛla rõnda depuis rɩ wa tɛka roga mika yɛla a tʋmam roga mika yɛla a tʋmam tɩ basg n be yɩra t'a toor ligd tɩ kẽngẽ tɩ woto n beme tɩ wag la b zuk yaa wag la b zuk yaa t'a yetɩ b mao n geese ka lime tɩ mao n geese a yaa tɩ mao n gees wagngã fo wa ne roga mik yɛl wɛ rẽnda fo yẽ tos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yẽes yẽ fãa gilli tɩ fo tawhiida yaa pɔrb tɩ f yɛk Wẽnnaam ne tawhiid yaa pɔrb walla b sã n yɛk Wẽnnaam ne lagm n taar Wẽnnaam pa tɩ no-loeere fo sã n yek ramadaana kiuga ne lagm n taar Wẽnd pa tɩ no-loeere b gate tɩ leb n yi ramadaana kiu pʋgã tõnd na n sogl n yɛka yaa a tasaamo ba'duna li ba'din tõnd maan taab yaafa tõnd maan taab yaafa depuis rɩ n wa rõnda wotonda fo mi fo sẽn zab ne neb nins sõore nena fo n kosb yaaba nena yaa baaba bila nena yaa baaba nena yaa ma nena yaa paga nena yaa kẽema nena yaa pɔgdba nena yaa yaka nena yaa zoa nena yaa patron nena yaa mitn-taaga nena yaa mabiiga zab taaba n tɩ yɩɩd fãa moosã limosila moosã maam na zagl m kõ yaafa tɩ m kõ yaafa n tãgem kũum bɩ Wẽnnaam n ges wã ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum yãmb paas Wẽnnaam yaaf yãmb la fo sãn tɩ Wẽnnaam yaaf fo yaa la fo yaa n paas tɩ yaaf fo mabiig ye ge Wẽnnaam yel nabiyaamã yaa khudh al afu tare a ree bõe a ree gaafare ree gaafra maana yaa tu'ti man harramaka fo ne ning sẽn monga fo wa tasil man qata'aka la f tok ne ning sẽn wãaga fo wa tusil ila man asa ilayka la f maan neer n kõ ne ning maan fo wẽnga yã wa rem bũmb la yã pa rem bũmb dɛ ne ne tẽn tʋma n dar yaaf taaba rẽn kɩt nabiyaam yeel yaa la tabagadu ra gẽe taabe tõnd nonga gẽega ra gẽe taabe ra wa yɩ ne tʋʋm ning n na n wa ne gẽege ye tʋʋm ning n na n wa ne gẽega fãa zoe n zãag yã ra gẽe taabe tɩ gẽe pa manegde ned n wa Wẽnnaam tɩ tʋʋm nengẽ yaa t'a yeel ya rasulallah awsini nabiyaamã saglma nabiyaam yeele la tagdab leb ya rasulallah awsini saglma la tagdab leb saglma la tagdab noora tã ra gẽe fo sã n pa ge bala fo yel na manegem fo sã n pa ge f yel na manegem bɩ ra ge taabe wala tahasadu ra man tab sũ-kiir ye ye ramadaana kiuga yaa da kẽ a maan taab sũ-kiir ye sũ-kiirã sã wa tog n gal tɩɩm n pɔgde yãmb nebã sã maan sũ-kiir sũ-kiirã sã wa tog n gale tɩ ket pãyãk n nenga a na n basa tɩɩm. Sãn ka wẽnd sõnga fãa basra n tɩ maanego sũ-kiiri a yẽnda yẽ paam n kẽ tõnd Burkina Faso ka dɛ. Yaa wa sũ-kiirã ba yiri yaa ka, yaa wa sũ-kiirã ba yiri a yaa ka. Moẽ moã beebe, kõbel sã moã beebe, fos neda moã beebe, ka koaad moã beebe, goond moã beebe, bgete pagb wala n pa gomda la pagba la pag taarẽ wã la a pa gomda la a tõdg n wẽ wẽeg beene. Sũ-kiir me pa basda soaba dɛ. Alhasuru la yasuru wala yamutu ila wa huwa hasud. Sũ-kiiri a kõn tol n yɩ zulõ neda sãn pa tuum basam a pa kiir mi t'a pa sũ-kiirã de, parce que sãn maan sũ-kiirã n maanda wẽnd la sẽn zabd ne wã tɩ wẽnd yaa wa wẽnnaam pa mi kũun ye. Pourquoi tɩ mam pa tar zag tara nina wata rata wẽnnaam meng rɛɛga zagl sẽn paama ara a maana sũ-kiiri t'a kõmɛsã kẽng taoore t'a wa wʋm kɩba t'a raam mobilli a raam n tɛɛre t'a maan sũ-kiiri t'a wʋm t'a ra raam mobilli sũ-kiirã paas tɩ sã yã sẽn be etaas ninga sũ-kiirã paas a tara woto a pa na paam laafɩ yaa wẽnd laasra tɩ n zab ne wã wa tɩ wẽnnaam tɩ tɩ b yeel yaa la tahasadu pʋr-dãmbã me tab sũ-kiir ye la sũ-kiir beeme wa n kɩ wẽnnaam yeel yaa wa min sharri nabi Muhammad kos wẽnnaam t'a maan gũudum yaa min sharri hasidin n yi sũ-kiir ned yaa iza hasada sã n maan sũ-kiirã ko wẽnnaam gũudum dɛ. Fo ne nabiyaam alayhi salatu wasalam nabiyaam yahudãmbã sẽn tõrg nabiyaam pɔgba tɩ nasaadãmb tõrg nabiyaam pɔgba yaa sũ-kiir yĩnga hasadan min indi anfusihim sũ-kiir la yahudãmbã ne kresẽmbã sẽn tõrg nabiyaam pɔgba tɩ pourquoi tɩ nabiyaam baarga wa tʋg yaa laarba, pourquoi t'a pa yi ban Israile wa tʋg yaa laarba tɩ bãmb pa ta kaoore tɩ maan sũ-kiir toonde mamsa kʋʋbo mame nabiyaam kʋʋbo yaa noor ka tɛka, noor ka tɛka la dɛgd ye soaba sẽn na n maana yaa pagã maan nabiyaam tiim a ninga la bõe a ninga la bõe wa kõ bõe poaso hat nabiyaam wa na n yi dũni wã a yɛla Aisha tɩ yɩ wʋmda poaso wã rãamde kũumã wakate la yahudãmbã n tʋm wotoonde sũ-kiir la b maana yaa sũ-kiir me yiisa a yaaba adem me yaa pa yaaba adem ye a Iblis maana yaaba adem sũ-kiiri t'a yɩ wãn wa bõn-moogã tɩ be tɩ baooga sũ-kiiri. Donc sũ-kiiri yaa dãnze bɩ da maan taab sũ-kiiri n kẽ Ramadaana kiu pʋgẽ ye. Wala taqata'u wala la tadabaru d da gu taab kudg ye. Islam sõm yãamba bɩ taag n got kudg ye ninga sallem ma wɩ ninga sallem fo n yã fãa rẽngã ning sallem paam yel-sõm kẽenga pgte bas yel yaa wala taqata'u ra wãag taabe yẽ ra wãag taabe rogmã ra wãag ye tɩ nabiyaam yeelame tɩ rogem yaa rogem bayna samai wal ard rogem be saala tẽng sʋka yetɩ yaa allahuma yaa foom soaba awsil wasil man wasalani yaa foom soaba tok ned ning sẽn toka maam rogem waqta la fo wãage kullu man qata'ani ned ning sẽn wãaga maam rogem tɩ nabiyaamã bas yetɩ la yadkhulu jannata qati'u rahim tɩ bõe rog wãas pa kẽed arzẽne ye bɩ la sɛg Ramadaana ki wa ne rog wãasg la wa kunu ibadallah ikhwana d yɩ mabiid taaba n yik Ramadaana kiuga. La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa salasin pa sõm ne lislaamã t'a zabda mabi taaga tɩ yɩ rasmã tãabe wẽnd kõ tõnd sore rasmã tãabã tɩ n yɩɩ pipi wala rũndã fo sã n zab ne mabi taaga yel ka tɩ kell n gẽ taabe beoogo tɩ gẽ taaba ra yita tɩ gẽ taaba ma tɩ ra tãta bɩ leb n gẽ taabe ma wã deng taab sallem ningri bgte. Donc woto tõnd sõm maane yik Ramadaana kiuga tɩ d yaa bʋka n nong taaba satan sũurã paam n sãam parce que tõnd sẽn sõdb rãmb wotoonda a sã n wa be zãma pʋga satan ningda nug-pɔka rog wãasga sã n wa be neb sʋka a ningda nug-pɔka gẽe sã n wa be sʋka t'a ning nug-pɔka gũta kur sã wa be nug sʋka t'a maan nug-pɔka sũ-kiiri t'a maan sũ-pɔka bgte n na n tɩ paam yɛsɛ yaa tõnd n tõm n sogl n yik Ramadaana kiu pʋgã yaa mosã al amal saliha fi Ramadan. Mosã yaa ramadaanã waame tɩ tõnd na n ken tʋm-tʋʋm ninsi b sẽn demand tõnd ramadaanã kiug pʋgẽ wã. Pipi tʋʋmde, asawm, no-loeera. Donc pipi tʋʋmd na fo na n kẽ ramadaanã kiug pʋgẽ wã yaa no-loeera, tɩ ramadaanã kiug wã sẽn yi sã wala zabr la a yiya fo rɩk f nia wã, Wẽnnaam sake rõndã no-loeera gilem la n loɛɛ lame tɩ yong fãa fo rɩk nia n paas, yong fãa fo rɩk nia n paas n tãaga saaba. Sãn loe, fo sãn na n loe, fo loeeda gilli, fo gita noora, fo gita noora, fo zaara noora, tɩ fõ wõnd yaa yoog fãa le ka wat ka ye. Fo pa na n di ye, fo pa na n yũ ye, fo pa na n wɩd ye, fo pa na n yag ye, fo pa na n tʋ ye, fo pa na n tʋ ye, pa woto fõ gom yook pa na wa n gom yooke, fo pa na n zab ye. Tayb, fo sẽn loog me mosã wã za nina n pa na n ges bõ yook ye. Annazratu saham min siham iblis, tɩ gesgo yaa iblis peemde t'a taood n tɩ kẽngde. Donc fo noora, fo sẽn loe noor tõnda, loe nina, nina pa gete sã n pa sõma zĩigi la sẽn loe tʋba, tʋba pa kelgre, sã pa kelg sõngo da wa saag n dɩk écouteur n ning ka la f ning ka tɩ yaa yel-yook la f na n kelg ye.